Intara ya Kirundo ni imwe mu ntara z'Uburundi zihanzwe n'ikibazo c'ihindagurika ry'ibihe. Aha twovuga nk'izuba ryaka rikonona imirima, ahandi naho hakaboneka imvura igwa ariko mu gihe gito. Nubwo biri uko, ubwigoro bwa leta eka n'ubw'abafatanyabikorwa ba leta buriko burakorwa, aha twovuga nko ku mitumba ya Gatete, Murehe eka no mu mwonga wa Nyavyamo, mu ntumbero yo gusahiriza abenegihugu mu kubakira ingomero zaba iz'umuyagankuba canke izikoreshwa n'imishwarara y'izuba, gutyo baronke amazi yo kuvomera imirima mu gihe imvura yagabanutse. Ivyo tukaba tubishikirizwa na buramatari w'intara ya Kirundo, Albert Hatungimana. Mw'uyu mugambi wo guhimiriza abenegihugu, hariho ubwigoro bw'abenegihugu ku giti cyabo bakoresheje imitahe yabo, mugabo na leta y'u Burundi iriko iradufasha turi kumwe n'abariko n'abafatanyabikorwa ba leta mu migambi y'ingomero zo kuvomera. Aha rero twovuga nk'umugambi uriko urarangurirwa muri iyi komine nyene ku mutumba wa Gatete. Ni umugambi wo kuvomera ubuso bw'imirima bungana na hegitari zababa 570. Izo hegitari rero zikazotuma abenegihugu bashobora kuronka ubushobozi bw'uko igihe imvura yogabanuka ayo mazi azoca aza gusahiriza iryo bura ry'imvura, hanyuma imvura ibuze burundu n'ubundi y'amazi aca n'ubundi asahiriza imirima yere, hanyuma baze bongere baronke ubushobozi bwo kurima mu kiringo c'indimo ya se. Amazi rero bazoyapompa ku nguvu z'imishwarara y'izuba, hanyuma ave mu kiyaga Gweru arenguzwe ahubatswe itangi ifise ubushobozi bwo kubika amazi amametero kibe 600 mw'icyo kigega cyubatswe imurehe hariya mwarirya shamba, hanyuma bizotumira ayo mazi yongera akagaruka mw'iyo mirima kuri hegitari 570, yimanura yo nyene ata nguvu z'umuyaga nkuba zikoreshejwe. Rero uwundi mugambi w'ingomero turawubona muri komine, hagati ya komine Kirundo na komine Ntega, mu mwonga bita Nyavyamo. Aho rero hariho urugomero rwa hegitari 45. Haciye habaho ikiyaga gitoya. Bamaze kugomera ayo mazi rero agakora ubwa mbere ku kuvomera imirima y'imiceri iri mw'icyo kiyaya cya Nyavyamo, hanyuma akongera kandi ayo mazi yaratewemwo ifi ubwoko bwa tilapia, ino tuzita isamaki. Izo fi rero zica zifasha kugira ngo duhangane n'izi ngorane z'inzara n'ingorane zo kubura ibyo kurya no gufungura nabi. Hambavu yaho hariho n'iyindi migambi mito mito nayo nyene yo kuduza amazi, bayaduza imusozi bakoresheje inguvu z'umuyaga nkuba w'izuba. Ivyo biriko birarangurirwa ku kiyaga Cohoha. Turiko turabifashwamwo n'imigambi mwimwe dufashwa na Enabel.